Millegi pärast on nii, et hing mitte alati ei helise, kuigi niiviisi oleks ju maailm hoopis paem paik. Oma unenäos ma aga laulisin ja siis äkki sundis mind miski jääma taso. Mul oli tunne, nagu oleksin sattunud mõnda muinasjuttu, mida veel keegi kirja pole pannud, aga mida juba kõik teavad peast. Hetkeks peatus aeg ja vist minu südagi. Nii imeline ja kummaline oli see hetk. Mõtlesin, miks viibin selles hetkes üksida, kui selliseid hetki, kus hing heliseb ja südames on mingisugune äratundmise rööd, peab ju kellegiga jagama. Korraga tundsin ma küll,